ako ka mayor han amon bungto. Waray ako makadaog, pero dako an ak gasto. Naglalaom gud ako hadto nga diri na mapipirdi, kay an kwarta ko supisyente para han mga botante. Pastilan, dako nga kwarta an akon ginpasarak, panigurado gud an akon nga diri malalabwan. Igin-distribute ko dayon an kwarta han akon mga tinapuran. Waray ngay-an ipanhatag kay ira pinangguoman. Diri ngay-an basta-basta it pagsulod ha politika, kinahanglanon gud nga wise, andam ngan maaram ka, kay kun mga lider nga diri tangkod an im makuha, guguoman an im kwarta, goodbye, patay kang bata ka. Diri ngay-an basta-basta it pagsulod ha politika, kinahanglanon gud nga andam, wise ngan maaram ka, kay kun mga lider nga diri tangkod an im makuha, guguoman an im kwarta, goodbye, patay kang bata ka. Salit diri na gud ako masulod ha politika, kay makuri ngan maguol, malako pa hin kwarta, karagla it imo gastos para ipalit hin mga botos. Nagbabantay an mga guom, hira lugod it nagpupulos. Gabay na la magnegosyo, matubo pa an kwarta ko, ngan waray pa ako sabit ha mga tawo. Kay kun magkandidato pa ako, dako it ak gasto, pagdaog ko, siyempre, mabawi ako. Baliwat.